ولا الخلائق للأكوان كلها، كما عبر عن ذلك الحق وقال: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقالوا العالم اسم لما سوى الله عز وجل. والقرآن يشير إلى أن هناك عالمين للمبالغة أو عوالم لا ندركها، ويكتشف الناس أشياء ومجرات، وكل هذه لها حظها من هذه الرحمة المحمدية. فلذا كان السلف الصالح يبدأون أول لقاء فيما بينهم يقرؤون حديث الرحمة، وهو يسموه الرحمة المسلسل بالأولية. كل شيخ، هو خصيصة هذه الأمة الإسناد، والإسناد من الدين، وله الإسناد تقال من شاء من شاء. فكل شيخ يقرأ ذلك الحديث يقول: أول حديث سمعته من فلان أو من شيخ. فلذا نحن سنقرأ حديثان: حديث الرحمة، لأن الأمة محتاجة إلى التراحم أكثر من حاجتها إلى الماء والهواء، الذي فتت الأمة وجعلها شذر وسلط عليها أعداءها وأذنابهم هو Tigi on, sigi, sigi, si ɓe inni mi ƴettara seeɗa, mi ƴettara seeɗa, en lemay ɗo. Kono haray fii wota yimɓe ŋaamu, haray ɓe faala e maakande ɗon hadiseeje ɗiɗi, mi sakkitara ɗum ɗon. Ɓe inni wo tigi tigi on, musidal meɗen ngal mo tawde Alla waɗi e ɓe dambitii e ngol ɗoo leñol, wo ɗum no weli ɓe moƴƴa. Wono Alla subhaanahu wa ta'aalaa waɗi ndii leydi men ɗoo, leydi hittindi fii ganndal. Leyɗe takko ɗoo buy, ko e juuɗe meɗen ɗoo ƴetti, ƴoogi kaa ɗoo diina. E nder mum, e nder ko ko ƴettaa ka meɗen ɗoo buy, tawaama kadi ko e nder leñol meɗen ngol ɗum ɗoo ƴettaa. Naa mi woni wonduɓe, kaa ko woni ko fenay woni, yeru ko mi annditi kon. O wi'i, wo wuri, hara hinaa innugol dey ko fii tun, e wi'etee ko men ta rasisiyaagal maa innugol ɓaɓangol hoore muuɗum, ɗum ɗoo ko ko winndi ka defte. Wo wano leñol Fulɓe ɓen, si tawii yonii dambe, yonii asko, ko goɗɗo weltora telema ka Lislaam fii ɗum, tawde karamokooɓe yaltuɓe ɓen iwri ka meɗen ɗoo, o nani mo ene Fuuta Jallo ka, iwri ka meɗen ɗoo, yehi ton, tawa ko karamokooɓe yaakitoraaɓe jogorteeɓe ka Lislaam. O haali maakani en ɗoo ɗen karamokoojo mo en buy annduɗen e mo nanɗen innde muuɗum. Ɓe inna mo Cheikh Saleh Fullaani. Oo ɗoo Cheikh Saleh Fullaani ko e nder Lagine ɗoo iwi, Fuuta Jaloo, ka wi'etee Nusi, ko ɗon o iwi. O yehi, o seeni, o rewi ɗoo seeɗa seeɗa, haa o rewi Sudan, o feƴƴi, rewi Maasina, o yehi seeɗa seeɗa haa o hewtoyi Sudan, o hewti, o yehi Madiina. Ɓaawo o hewti leydi Madiina ndin, e ngun zamaanu, 11e siècle on ka hijriya, karamokooɓe fottaynooɓe ton fewndo hajju, fottaynooɓe ton aranooɓe Madiina, ɓe ndaari ɓe tawi oo ɗoo ko tawaaɗo e kummaluɓe ɓen. Ko ɗum waɗi buy ari ƴetti sanad e juuɗe makko, ƴetti hadiise e juuɗe makko. Nde maaki ni, enen mofte Lislaam ɗen ko e ummatu sanad. Ko ɗum sanad. Ko goɗɗo wowlataa tun nii tun huunde, abboo tun. Goɗɗo kala ko wowli no duwaa hara mo woni ka o ƴetti. Sa wowli masala, sa wowli hadis, Qur'aana kan ka wowlaa wonɗaa ko aaya Qur'aana. Hadis sa wowli innaa ko ɗoo ƴettuɗaa. Si ko masala wonɗaa ko nde defte ɗoo iwi. Wo enen ko e umma sanad. Wo sinaa ɗum, si tawno hara kala wowlay ko faalaa, nde o faalaa ngo, haray no ɗina kan woni. Ko ɗum waɗi hari sahaabaaɓe ɓen e hikkiiɓe ɗon ɓen e yiɗi fii ɗum sanad. Ɓay non oo ɗoo Ceernoojo seenike Madiina, e ɓe yiiri mo ngal ɗoo ganndal, hannde kadi yimɓe ɓen ɓaawo makko ɓurɓe ɗuuɗude ɓen hino ƴetti hadiseeje makko ɗen. Bi maanaa sanadu makko on, tuugoode makko nden. Haray no filli hadiseeje ɗe o filli ɗen haa hewta Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɗum ɗoo non ko wasu wonande en. Si tawii karamokoojo yalti ka meɗen Fuuta Jallo ɗoo, o yehi Madiina, o woni ɗon tuugorde, karamokooɓe ɓen iwi ka leyɗe goo yehi Makka ɗon, yi'i o ƴetti ganndal e juuɗe makko, o fillike, nde nganndi mo mari deftere makko nden ɗon, deftere Iqaaz Himam Ulil Absar, No gasa buy e meɗen enen yarooɓe Saudi ɓen haray ɗum kandi hiɗen jogii nde. Deftere nden nde muulaa, e no ɓe maaki ɗoo nii, kanko ko jom, mi nanayno Cheikh Albani ka cassette ji ko ɓe jewtanoo ko ɗoo, menen ko ɓe wonno to. Mi nanayno himo yewta fii makko, o manta fii makko, haa ñande goo rek ka cassette ɗum tigi, o wowli fii Cheikh Salih Fulani haa, o woni, addani lan deftere makko nden ka étage ɗoo, ka étage, ka nder cassette. Ɓeya ko ɓe ƴettu deftere nden, wadde o holli, o wowli fii makko ɗon, ɓay nani wadde muhadara, mi alaa ko ɓeydutude, o wowli ko. Woni Cheikh on ɗoo, ɓe sifi keɗu ɗon haa gasi, ɓe wi'i, wono, ɓe, ɗen hadiseeje ɗiɗi. Attendez, dans la conférence. Donc, va voir le monsieur là. E ɓe maakani hadise ɗoo. Acce, hono wi, on ɗe hadiseeje ɓe maaki, o anndinaani ɓe wi ɓe faalaa en maakande ɗoo, si naa fii tawi haa ɓe ƴettata seeɗa, ɓe ƴettata seeɗa. Ɓe maaki, kono ɓe maakani no hadiseeje ɗiɗi. Ɗen hadiseeje ɗiɗi, ko karamokooɓe hadis no woni ko wi'etee musalsal. Al musalsal bil awwaliya. Hiɗon anndi no woodi hadiseeje janngeteeɗe Muharram, maa ɗum Ashura. Hadiseeje no woodi Ashura, hadiseeje no woodi yawmu Arafa, no woodi hadiseeje Mina. Hara si karamokooɓe, nde on tigi no janna hadise on hara himo ɗon. Maa ɗum hara nde ñande o janni hadise on hara nde ñande ko Ashura. Maa nde ñande o janni hadise on ko nde ñande ko Zilhijja, 10 Zilhijja. Si kala janni tawi ko nde ñande hawrondiri ɓe ko musalsal bi Ashura, goɗɗe ko ko ɗon noddirte. Ɗum fof tun ɗo min ko min ɓeytinno kono ko fii no faamiren ko ɓe faala ko musalsal bil awwaliya, si ɓe firi tun ko woni kono gasa ɓe faamata. Kala ko joya, si goɗɗo jooni ari janngoode ko wi'etee Cheikh ɓee ɗoo, tawa hadise mo addinanirde, kala ko ɓee ɗoo ko on hadise. Ɓee ɗoo kadi ɓe yaha non janngugol ɗon hadise mo ɓe addi non janngude ɓe kala ko maɓɓe ko on hadise. Ɓen non kadi ka janngayno, ka fiyee janngude, ka juuɗe karamokoojo goo, ɓen kadi ko attinayde ko on hadis, ɓen al musalsal bil awwaliya, e faami jooni ko ɓe faala wi'e. Jooni non ɓe maaki, ɓe faala en jannde hadiseeje ɗiɗi. Hadise on ko tinndinɗo yurmeende. Ɓe firi ɗum ɗo ɓe juuti moƴƴa, ɓe haali fii Allah subhanahu wa ta'ala, e ko manti kon Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o waɗi mo yurmeende wonande tagoore nde. Aaya Qur'an, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." On non holli wonndema Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko nelaa ko yurmeende fii tagoore nden fow. Ɗon ɗon kadi wo alaa e ko woodi ko. Si feƴƴi Allah subhanahu wa ta'ala, sinaa fow mun no Allah wi'iri non, haray no mari geɓal e nden yurmeende ɗon. Won non nde yurmeende nden, si nden no tabiti, nden ɗon yalta e nder mayre ko wi'etee yiɗondiral. On yiɗondiral ɗon kadi, ɗon anndi hadisi ma, en ari fii ɗum, ɓe joppanike en hadisi on. Jooni, ko ɓernooɓe annditi, kono ina anndi hara nano ko Arabe nder ga, nani ɓuri ko fof ɓe woni ko. Kono haray ko ɓernooɓe annditi, ɓay mi winndaali, mi alaa anndinde note. Haray kono yewtere maɓɓe nden, ko yewtere labaande. Jooni ɓe faalaa en okkude ɗee hadiseeje ɗoo ɗiɗi. Enen fof, kono wiyetee on hadis, hadise ko wiyetee kon hadise bi sanad, accu hakke. Anndi ɗum ko ittantee ɗum transport. A yahay ko woɗɗi soodoya. Janngol hadise ɗi 10, ittaaka deftere. E janngol hadise gooto ka sanad, ko janngol hadise gooto ka sanad ɓuri fuwa. Ko woni sanad, ɓe janngana en ɗo jooni. Ɓe yeeto en karamokoojo janngooɓe, kala janngooɓe on. On kadi ko hombo janni ɗum. On kadi ko hombo janni ɗum. Hokki en kadi hadis o. Enen kadi nde waawi fillaade gila jooni jooni, innen ko ɓee ɗoo wowlani en on hadise ɗo. Haray en gañake ka. Puisque an kadi a heɓii sanadu mo jokkoɗaa ɗo no haa hewti hanko Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haray a heɓii hadise gooto goɗɗo mo filliɗaa jooni ngurndan maa ɗan. An kadi ɗon hino jokkondiri haa hewtoyi ɗon mo Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hay so ko ɓiɗɗo maa on, sa sifanii mo, hiɗa waawi wiide mo, min kadi mi naniri o hadise ɗo, kaarijo woni Cheikh Fulani, on ɗum kadi ko naniri ko kaari, on kadi ko naniri ko kaari, on kadi ko naniri ko kaari, haa hewti Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓiɗɗo maa on kadi si sifanii to ɓiɗɗo goɗɗo, on kadi waawi wiide kaarijo woni nan, on kadi ko haalno ko kaari, on kadi ko haalno ko kaari, haa hewti Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. E mo jeew, si ngal ɗo jokkutumo nder leddi tun, ɗum ɗo ara e ngal heɓina mo. O sanad ɗo. Ala mi weltini moƴƴo, yo Allah subhanahu wa ta'ala hokku ɗum ɓe joni. Idan, mi haala lan nattu bayna shahadati sanina. وأنا لن أطيل السند. أنا عندي ورقة مطبوعة وخاصة السند المتعلق بسميك الشيخ محمد الحافظ عن العلوي عن صالح الفلاني بأسانيده. صالح الفلاني غيني؟ نعم. الشيخ محمد الحافظ لقيه في المدينة. الله. وكتب له إجازة بخطه 1217، 16 هجري. هي معي في الفندق، أعطيك تصورها وتعطيها للأخوان حتى يكون عندنا سندان، سند مشرقي، هذا الذي قال للإمام المسند محمد ياسين الفاداني، هذا أشهر المسندين في، قالوا الحافظ الضماري أحمد الحافظ عبد الله، قال هو مسند قارب 100، واستجزنا منه في أول اللقاء حديث الرحمة المسلسل بالأولية، وسأقرأ بعض سنده ونقرأ الحديث ونقرأ المسلسل بالمحبة، ثم إن شاء الله نصور الورقة، سند الشيخ صالح الفلاني من طريق السند المغربي للسادة العلويين الشناقطة، وأرسله لك إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Jooni, eɗen heɗaade ɗo, si en nanii hadiis on, bi'idhnillah, ɓe ni ɓe okki en. Hara jooni gila janngo, ɓe jonna en kaydiri ndin, e kaydiri ndin ka winndi ɗon, gila kamɓe haa karanko maɓɓe haa hewti Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. An kadi, ɗa waawi moƴƴinde, winnda innde maa nden, ɓee ɗoo woni karanko maa ley ɗon. An kadi, so a heɓoyi taalibaajo janni, hay si ko gooto, on ɗon kadi winnda innde mum nden, winnda innde maa nden dow ɗo, winnda innde makko nden ley ɗon. Miɗo anndi ɗum ɗo ko neema moolanaɗo ɗum. قال: الحديث المسلسل بالأولية، وهو الذي جرت عادة طلاب العلم والعلماء يتدارسونه فيما بينهم في أول اللقاء، ونحن الحمد لله وفضله حصل لنا رواية هذا الحديث من طرق عدة وطرق عالية. حدثنا به المحدث المعمر الشيخ محمد ياسين الفاداني صاحب الأسانيد والأثبات، وحدثنا به من السادة العلويين الحبيب أحمد مشهور الحداد، وحدثنا به من المكيين الشريف السيد محمد بن علوي المالكي، وحدثنا به من العلماء موريتانيا الإمام المحدث الحافظ الأصولي الفقيه النظار الشيخ السيد محمد فارس بن عبد الله العلوي. ونحن نقتصر هنا على سند ولدنا السيد محمد علوي، ثم نرسل صورة الإجازة التي ذكرها الشيخ صالح الفلاني. ونحن عندنا إن شاء الله سند أيضًا فلاني إلا فيه انقطاع. والدي محمد حسن حفظه الله يروي عن الشيخ عمر فاروق الفلاني، وعمر فاروق يروي عن الشيخ الفا هاشم، مفتي المدينة العالم الكبير الفلاني، والشيخ الفا هاشم يروي عن علي بن فالح الظاهر الوتري، وهو عن والده محمد بن علي بن ظاهر، عن أحمد منة الله، عن الأمير الكبير، إلى بسنده إلى الشيخ صالح الفلاني. ولأن أهل المسلسلات عملوا مسلسل بالمكيين والمدنيين واليمنيين، فوددنا أن نبحث لو سند واحد مسلسل بالفلانيين ونثبته في كتب المسلسلات. وأنا إن شاء الله أبحث عن هذا، إن شاء الله نعثر عليه. لكن الآن نقرأ هذا السند، ونقرأ أسماء العلماء بذكر الصالحين تتنزل الرحمة. فحدثنا والدنا السيد محمد علوي المالكي عن بالأولية الحقيقية، قال: هناك أولية حقيقية في أول لقاء وأول حديث، وأولية إضافية في أول المجلس، ولكن هذه أولية حقيقية يرويها هو. وحدثنا أما الشيخ محمد ياسين الفاداني يروي عنه بالأولية الحقيقية، وكلاهما عن عبد الكبير بن محمد الماحي الصقلي الحسيني، معمر، عاش أكثر من 100 سنة، بالمسجد النبوي الشريف، عن السيد علي بن طاهر الوتري، هذا هو شيخ الشيخ الفا هاشم الذي يروي عنه في المدينة. قال: حدثنا أحمد منة الله الأزهري، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا عبد الرحمن بن محمد بن عبد الرحمن الكزكري الدمشقي، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا بدر الدين محمد الشريف بن بدير المقدسي، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا أبو النصر مصطفى الدمياطي، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا قال: حدثنا أحمد بن محمد الدمياطي، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا أحمد بن محمد الدمياطي الشهير بابن قال حدثنا المعمر محمد بن عبد العزيز المنوفي، وهو أول حديث سمعته منه، قال حدثنا المعمر أبو الخير بن عموس الرشيدي، وهو أول حديث سمعته منه، قال حدثنا شيخ الإسلام زين الدين زكريا الأنصاري، وهو أول حديث سمعته منه، قال حدثنا الحافظ أحمد الشهاب أحمد بن علي بن حجر العسقلاني شارح البخاري، وهو أول حديث سمعته منه، قال حدثنا الحافظ زين الدين أبو الفضل عبد الرحيم بن الحسين العراقي، وهو أول حديث سمعته منه، قال حدثنا أبو الفتح صدر الدين محمد بن إبراهيم الميدومي، وهو أول حديث سمعته منه، قال حدثنا النجيب أبو الفرج عبد اللطيف بن عبد المنعم الحراني، وهو أول حديث سمعته منه، قال حدثنا الحافظ أبو الفرج عبد الرحمن بن علي الجوزي، وهو أول حديث سمعته منه، قال حدثنا أبو سعيد إسماعيل بن أبي صالح المؤذن النيسابوري، وهو أول حديث سمعته منه، قال حدثني الوالدي أبو صالح بن عبد الملك المؤذن النيسابوري، وهو أول حديث سمعته منه، قال حدثني أبو طاهر محمد بن محمد بن محمش كمسجد الزياني، وهو أول حديث سمعته منه، قال حدثني أبو حامد أحمد بن يحيى بن هلال البزاز بالزايين، وهو أول حديث سمعته منه، قال حدثنا عبد الرحمن بن بشر بن الحكم العبدي النيسابوري، وهو أول حديث سمعته منه، قال حدثني سفيان بن عيينة، قال حدثني سفيان بن عيينة، وهو أول حديث سمعته منه. قال العلماء، علماء الإسناد والمسلسلات، أنه إلى هنا ينتهي التسلسل. ثم قال سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمر بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. هكذا سمعناه من جميع مشايخنا بزيادة لفظ تبارك وتعالى، وأسقطه ابن الجزري والسيوطي ومحمد بن حافظ السندي وغيرهم. اختلفوا، وقالوا بالجزم وقيل بالرفع: الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في السماء يرحمكم. جواب شرط. والراحم يرحمكم، وبالرفع، وكلا الروايتين وردت. وهذا المسلسل تعود العلماء أن يذكروه في أول مجلس لهم، ويذكرون سنده إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، طلبا وقصدا للرحمة التي هي مطلب، وهي التي قامت عليها العلاقات بين الناس، وهي الرحمة. وكما قال الله خلق 100 رحمة، واحدة رحمة أنزلها في الأرض يتراحم بها الناس. فنحن نسأل الله عز وجل أن يرحمنا برحمته ويجعلنا من الراحمين الذين يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى في الأرض وفي السماء. بهذا السند نجيز الحاضرين هذا السند، نجيزكم كما أجازنا هؤلاء المشايخ، ونرجو أن يتصل سندنا اتصالا صحيحا برسول الله صلى الله عليه وسلم حسا ومعنى، وأجزناكم بهذا الحديث. ونقرأ حديث المحبة. نقرأ حديث المحبة ونقتصر على السند فقط، حتى إن شاء الله يحققنا الله بالمحبة أيضا. قال الشيخ محمد ياسين الفاداني رحمه الله تعالى: وأما حديث المحبة، كما قال لكم، المسلسلات كثيرة، منها بيوم عرفة، ومنها بسورة الصف، ومنها بقبض اللحية، ومنها، لذا نحن نطمع، ومنها بالمدنيين، ومنها بالمكيين، ولذا نحن نطمع أن يجتهد لنا هؤلاء الأبناء ويخرجوا لنا مسلسلا بالفلانيين. إذا أوصلونا إلى محمد بن سنة الفلاني، فذاك كاف إن شاء الله عز وجل. كاف، نشكر الله على ذلك عز وجل. قال الشيخ محمد ياسين الفاداني، قال: حدثنا بحديث المحبة الشيوخ، منهم الإمام عمر بن حمدان المحرسي، ومحمد بن عبد الباقي اللكنوي، وعبد الله بن محمد بن البازي، وعلي بن فالح الظاهري، وعبد الهادي المدراسي، ووحيد بن إدريس البلقني، والسيد حامد بن محمد السري، وقال كل واحد منهم: إني أحبك. وكذلك حدثنا والدنا السيد محمد بسنده، وقال: إني أحبك. والسند متصل، هذا الحديث إلى سيدنا معاذ بن جبل. قصته شهيرة معروفة، أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال لسيدنا معاذ رضي الله تعالى عنه: يا معاذ، قال عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا معاذ، إني أحبك، فقل: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. وفي رواية: أوصيك يا معاذ، لا تدعن دبر كل صلاة أن تقول: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ونحن كما أخبر هؤلاء المشايخ وذكروا لنا في المجالس وقالوا لنا: إنا نحبك، وقد قال لها لي الوالد، وقال لي الشيخ محمد الفاري، وقال لنا السيد محمد علوي، والشيخ ياسين يروي عنه بالإجازة العامة. فكلهم قال. Sujjoy ka suudu, weltanagol Allah subhanahu wa ta'ala, ndii ɗoo neldaari, ndi Allah neldi en ɗoo. On ɗum woni ɓee ɗoo ɓe Makkatal Mukarrama, ɓe waɗa ɗoo hannde bimbi, tawa ɓe waaway argol ɗoo, Allah nelda en ɗum ka juulirde ɗoo, tawa en heɓay ɗoo hadiise mo janngeten ɗoo, hara enen kadi en ɗon yahana en haa tuggoyoo e Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mi sikki ɗum ɗoo ko neldaare, hay si innama jooni ko leydi ndin jonni ɗoo jonni goɗɗo. هذا المجلس بمشيئته وتوفيقه حتى لقيناكم وسمعنا هذا الحديث الذي هو من معينه الأصلي والسند، وأجزتم لنا روايته من بعد ذلك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. فهذا لا نستطيع أن نشكركم إلا أن ندعو الله سبحانه وتعالى لكم بالتوفيق والقبول، وأن يمن علينا وعليكم بلقاء رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنة الفردوس الأعلى. Idan, haray musidɓe julɓe tedduɓe, ɓay ɓe ari haa ɗoo, e waɗay maakuuji ɗin fow ɗoo ɗe, en woodi faalaaɓe maakude, e weltanagol ɓee ɗoo cernooɓe meɗen, ɓe Allah subhanahu wa ta'ala addini en ɗoo, nde neldi en neldaari, neldaari no woodi fasonji buy. Kono ɗum ɗoo kadi, no waawi ɗum ɗoo kadi, no woni tellini ko e dokkal Allah subhanahu wa ta'ala. Goɗɗo, Allah so no yiɗu ma, no moodi ma nde, ɓay na on nde o yalta e kanko tigi no mo yiɗu ma. Wonaa malaika ɓen arata fotto mina mo yiɗu ma. Ko maa nde yiɗi. Sifa no ɓee ɗoo, si ɓe yiɗi soono soono, si ɓe arii no Allah itta ɓe ka fiyto, ɓe ara haa ko wonɗaa ɗum, hara yangaaki tampaani ɓe ka takko galle maaɗa. Sifa ɗum ɗo ara haa hewta, e feƴƴa cuuɗi buy, e feƴƴa joonidaaji buy, e feƴƴa associationji buy, e feƴƴa nokkeeli buy, ɓe ara haa ɓe hewta ka maa. Haray ɗum ɗoo ko neema wonnaa. Haray onon ka juulirde sallani ɗoo, ɓeyde yettude Allah subhanahu wa ta'ala. Jarna ɓe imaamuɓe wonɓe ka mooɗon ɗoo, weltano wonɓe wallitaade finansude fii diina ka to marché. O weli hoore, parce que sifa ɓee ɗoo, si duwa tawi, duwa si mi anndino ko nii, ɓe yaani min juuɓi haɗa ɓe wadda ɓe rewi o tele kamɓe ndi to. Masala, ɓee ɗoo fof karamokooɓe tuye toon ɗo, kumbanooɓe nder leydi ndi. Si présente ɓe jooni gooto gooto ɓee ɗoo fof no mari juulirde ka juulna. Ɓee ɗoo fof. Ko imaamu. Si ɓee ɗoo fof acciti juulde maɓɓe ɗin, ari haa hewti ka meɗen ɗoo. Haray onon sabaneɓe ɗoo, e wondiɓe maɓɓe ɗoo, ɓe yiɗi yettude Allah, ɓeyde yettude Allah subhanahu wa ta'ala. Onon imaamu wonɓe ɗoo, ɓe ɓeyde yettude Allah subhanahu wa ta'ala. On anndi golle marchandise mon on marché. Ɓay sinaa ɗum Allah ɗon tan ɗo haala. Ɓe wi'i, "الحسنات تبدو بعضها بعضا." Haray tigi o, jooni présenté إمام الذي دخل الآن، إمام المسجد والدكتور ألفا جالو، أن تقول الفلانيون عندكم، بعض الفلان الأصلي جالو. هذا جدتي. ولكن أنت تختار با. هو جالو. الآن أنت با، هو جالو. الحمد لله. يكمل بعضه بعضا. هو يسامحنا، نحن تقدمنا في حضرته. لا، لا، أخذنا إذن منه، اتصلنا به بواسطة صاحبه هنا، سعيد. قلنا يخبره أننا عندنا. ما كان ينبغي لابن أبي قحافة، لكن هذا الذي حصل. هو من أبنائكم، درس في المدينة. Idan jooni, e watta micro e juuɗe hoɓɓe ɓen, si no woodi ko ɓe maakata, kamɓe surtout ɓe Allah subhanahu wa ta'ala waɗi sabu addana en ndee ɗoo neldaare ka ena kitab. Jooni gila janngo, si Allah jaɓi, Cheikh Maria, Cheikh Abdallah, jooni ɓe ɗo non de kono ɓe fokkiti voyage. Jooni Cheikh Maria Sow, ɓe sarsaama addangol en kaydi ndin ɗoo ɗen, wala kaate ɗoo ɗoo musalsal, al hadis musalsal bil awwaliya, ɓe janngi ɗum hadiseeje ko tokkude Ibn Hajar Asqalani ka woni, Hafizul Iraqi, wallahi ɗum ɗoo ko neema Allah mon a wuri, wuri ɗum ɗoo se, ɗum ɗoo miɗo anndi e yewte ɗum nden. Si Allah waɗi en heɓi ɗum ɗoo e windi ɗum ɗoo, mi anndi docteur Alpha ne waɗi ɗoo, ɓe jinno ɗoo ɓe musalsal. ko ɲande ɓe yaɗa Ashura. Enen si Allah needi en ɗum ɗo e nder hakkunde futuro e geeƴe, wallahi ɗum ɗo ko neema Allah subhanahu wa ta'ala. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, gani en kala. Idan ino ɗo de, a Cheikh Alpha Ahmadou Bari, e meɗen ɗo gilli ko Arabie Saoudite ɓe janngi, kamɓe ko ɓe imaamuɓe ka juulirde Cimenterie, Masjid Al Atqiya. Ko kamɓe kadi ɓe tawa e hoore ɓen ka lekkol Badruddin Bambeto. Ko hoɓɓe, ko koɗo maɓɓe, kamɓe ɗo tato, ko koɗo maɓɓe wattiti ɓe ɗo won. E Cheikh Muawiya Sow, ɓee ɗo kadi woni ko Arabie Saoudite, ɓe janngi imaamuɓe ka juulirde ɓe ɗo mbaya e Cimenterie. Haray ko kamɓe kadi ɓe hooreeɓe ka Badruddin. Menen ɗo fof meɗen mari fii hajji o, mi alaa woni ɗum ɗo. Jooni mi feƴƴa. Ɓen non kadi ko jannguɓe Arabie Saoudite. Jagaama julde, ɓee ɗo kadi ko Makka ɓe woni. Menen furtooɓe ɗo kene yaa ɗon, ɓuri ko haray si ɓe yewti men ɗon, ɓe téléphone o ɗaɓɓane men ɗon, kamen jippora ɓe yaa men, tawa ɓe ɗaɓɓi ka yewete dow, ɓe yaa ɓe yew. Idan ɓe sa woɓɓe ko girki ɓaawo ɗon, hannde men no fala a présenteede. Ko raɓɓiɗi kon, so en inni présenté ɗo fof, haray wata timminde. Ɓee ɗo, Alhaji Sow, ɓee ɗo ko imaamuɓe ka juulirde ɗo, tawa ɓe yaltiraaɓe kadi ɓe daara on ɗo, so tawi ko imaamuɓe ɗo, kono ɓe wonay ka sera. Si docteur Alpha alaa ɗo fayda, hay si ɓe ngar. Kene wallahi min ƴetta fiyagol ɗo fii tan min ƴettu place maɓɓe ɗo, ɓay kamɓe fof kadi haani ko woɓɓe ɓe ngar ɓe juula. Hara ɗum ɗum ɗo kadi woni o kadi ɗum ittata ngar kono. Yo Allah subhanahu wa ta'ala ɓeydan ɓe teddungal. Ko raɓɓiɗi kon, mokko ɓaaɓe juuli ɗum no heewi ɗo e salliiɓe, goɗɗo ko yetti bariiɓe ɓen ɗon ɓe noddinay. Kala ke Mbay. Ɓe bari ɓe noddinay e wa heewɓe. Ka, Alhaji Bay. Jooni non ɓe wi'i lewru donki mo ndar no faɗɗi janngo, ka ko janngo hara jooni ɓe wakkilo fii hoore gongol. Ko raɓɓiɗi ko Cheikh Alpha jooni ɓe watti micro juuɗe mooɗon. Si no woodi maakuuji ko maakoton ɗoo, hollirɗen non, si en juuli geeƴe ɗen, taalibaaɓe seediiɓe ɓen, e mawɓe juulirde ɓen, hewten ka radio, e ɓeyden hiwrondirde. أيضا أقول قدموني هؤلاء الإخوة بين أيديكم وأنا أقلكم، فإن صدقت فهذا من فضل الله ومنته علي، وإن أخطأت فهذا هو وصفي الحقيقي، وأرجو من الله أن يسبل علي ستره في الدنيا وفي الآخرة، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجزيكم عني خير الجزاء، وأن يعطيكم على حسن ظنكم فوق ما تظنون وتؤملون، وأن يخرج من هذا المجلس، ولا سيما هؤلاء الشباب وهؤلاء الفتية، أن يخرج منهم علماء، حكماء، يرفع بهم الدين في هذه الأرض التي هي، كما قال كثير من العلماء، أن المشرق أرض الأنبياء والمغرب أرض الصالحين والعلماء، فنحن نرجو، وبعضهم استأنس، فلا أقسم بمواقع النجوم، أن النجوم أكثرها تسقط في الغرب، ونرجو أن يكون هؤلاء كلهم نجوم وكواكب ودراري تسطع بهم غينيا بالخصوص وغرب أفريقيا بالعموم وبلاد المسلمين بأعم من ذلك، وينفع الله بهم. فالله الله، فإن شاء الله ما نزدري نعمة الله، والله أعلم حيث يجعل رسالته وحيث يجعل اصطفاءه وحيث يجعل أولياءه. ونسأل الله أن يجعل من الحاضرين من يحمل هذا الدين ويحقق رسالة ونبوءة سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم، حيث قال: يحمل هذا الدين من كل خلف عدوله، ونرجو أن يكون هؤلاء الفتية هم أولئك العدول الذين يتلقونه عن هؤلاء الرجال الذين ذهبوا إلى دار الهجرة وموطن الإسلام والنبوة، وجاءوا بالعلم يحملونه عنهم ويتحملونه إلى من بعدهم. والله الهادي إلى سواء السبيل. ومرة أخرى أقول: أستسمحكم والعفو منكم إن أخطأت أو قصرت، وكلكم أهل للعفو وأهل للصفح، وجزاكم الله عني كل خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Haray. Haray ko konngol raɓɓiɗo non, ɗum ne ko jarnugol. Ko adii kon taw, haray Yeeso ɓen ka juulirde ɗoo, gila imam ratib on, haa e luttuɓe ɓen, ɓe fow maɓɓe. Ka juulirde ɗoo. Hooti en jarnii karankooɓe, taalibaaɓe, e luttuɓe julɓe, juulɓe ɗoo ɓen fow. Awa teddingol ɓee ɗoo hoɓɓe meɗen tedduɓe. Haray no jeyaa e teddingol koɗo wonugol takko makko, mbatta takko makko, heɗitoo mo, jaɓɓoo mo, fertinana mo yeeso, weltanoo mo. Janngude ton ɓen Makka ɗon haa Madiina, haray no gelondiri e maɓɓe. Wano rowani kadi, buy e yawnooɓe Makka ɓen ka hajju, haray yahuno hewtoy ka maɓɓe. Tigi tigi ɓe yiɗi julɓe ɓen fota fota. Donc, haray ɓe saatike e argol gaa ko neeɓi, Allah subhanahu wa ta'ala waddiri en gaa, ɓe hewtu gaa, ɓe hewta ka meɗen gaa, ɓe tinda e meɗen, awa ɓe jarna en, ɓe weltana en. Haray ko ɗum woni seede maɓɓe on. Haray min jarni on, min weltanike on, min torki Allah subhanahu wa ta'ala. Yo Allahu yoɓu en fow ko ɓuri moƴƴude njoddi, no anndaa kan ɗoo ko saa'i ndiyam, ko saa'i mo kala sohlaaji no woodi, programme hajjuuji ɗi no woodi. Haray accitugol ɗin programme ji ɗon fow hewta ɗoo fii teddingol hoɓɓe ɓen, haray ɗum ɗon ko hittingol fii diina Lislaam. Ko en torki Allah, Allah yoɓu en fow ko ɓuri moƴƴude njoddi. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum. Cheikh Hashim Fallat. Hashim Muhammad Hassan Al-Fullati. Cheikh Hashim Muhammad Hassan Al-Fullati. Al-Fullati. Ba. Ba. Jooni, mi sakkitiiɓe seenaaɓe ɓen, haray ɓee ɗoo ko e hollay ko musiɓɓe meɗen ka enɗan Fulɓe. Mi wona non ɓe hetti ɓe yaafo présentugol mi woni wonaa ɓanngingol senndindirgol yimɓe ɓen. Lasli maɓɓe on ko telen ka meɗen ga. Mawɓe maɓɓe ɓen seeni Makka ton. Kamɓe ko ton ɓe heɓaa. Mawɓe maɓɓe ko ton heɓaa ka ɓooyi. Kono hiɓe yiɗi arugol gaa ɓe yiitida e yimɓe ɓen. Alla waɗi Ustaas Abdoulaye Bari ɗoo yiitidi e maɓɓe ton. Kono ko e ngal ɗoo ɓe seeni Lagine fuɗɗagol seenagol gaa. Nani Cheikh Mayo woni ɗoo kon, kono ɓe fuɗɗike hari woni ko gaa batteeji ko yondiri fii ko haɗo ñinɗen juulidaaji lekkolji. Kono haray ɓee ɗoo, si ɓe ka kaydiiji, ko passeport Saudi Arabia ɓe jogii. Kono ka enɗan, ko enen hawti. Si Alla waɗi ɓee ɗoo ɓe ari haa ɓe hewtii ɗoo, haray weltanike ɓe, weltanike sabbo. Haray tigi tigi on no wi'irɗen nii, haray onon kadi ɗoo on weltanaama. Haray ko juulirde ɗoo, ko yimɓe tedduɓe ɗuwon ɗoo. Ɓay miɗo anndi premier imaamu ɓee ɗoo ko juulata ko ɓe ɗen fanɗi haa feƴƴiti. Haa feƴƴiti. Hara le mo gaa. Hara kene mo suka ɓay ko juulata juulno. Fanɗi ɓe ɗan juulata. Imaamu ɓe hetti ɓe, ɓe fow maɓɓe. Ɓee ɗoo tato non, ɓe yaltat ɓe juulata. Ɗum ko yankinaare. Yo Alla ɓeydan ɓe teddungal. Si tawii ɓe ngara ka juulde ɗoo ƴetta yewtere ɓe alaa gaa, ko tawde ɗum woni ouvert. Si naa ɗum anndi juulidaaji ɗin ko haaki ɗoo welaa fii. Kono hay ko enen sunna ko tigi woni. Eɗen anndi nokkeeli goo juulidaaji ɗin hara ko sunna tigi, kono so a hewtii ɗoo si imaamu alaa ɗoo, haray wata newaade. Surtout fewde renndingol. Ɗum ñeeñinay ɗum haa renndi non hedditiiɓe yaa, woɓɓe luttoo ɓe woluta. Kono hay ɗoo renndinaaka ɗum hay fayda hay gooto e haalde yaasi. Haray wattani ɓe jooni, haray so tawii juulaama, geeƴe ɗen, si no woni ko faalɗon hollutude ɗoo, haray woni tun si juulii jooni, haray Ceekal Fadul Bari ɓeyditana jamaa on du'a.